Biri de öncelik makinelerin başlığını görüyoruz. Yeni destek paketinde öncelik makinalara verilecek. Destek paketinin ayrıntılarını Yeşim Ardıç kaleme almış Osman Kılıç'la birlikte. İstanbul imzalı bir haber. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varak'tan makine sanayicilerine müjde geldi. Sanayide dijitalleşmenin yaygınlaşmasıyla makine sektörünün rolünün arttığına dikkat çeken Varak, işte bu nedenle yeni destek programında önceliği makine sektörümüze vereceğiz diyor. Makine sektörü işbirliği protokolünün imzalandığına dair de bilgi verilmiş. Makine zirvesi Vizyon 2030 da Makfed ile bankalar arasında ivme finansman paketi kapsamında hayata geçirilen makine sektörü işbirliği protokolü imzalandı deniyor. Makine sorunu çözülürse cari açık meselesi kalmaz yorumu da Adnan Dalgakıran'dan gelmiş. Sektörün Türkiye ekonomisi açısından önemine dikkat çeken bir konuşma yapıyor burada Adnan Dalgakıran. Sektörün 2030'a kadarki vizyon ve stratejisini oluşturacaklarını belirtmiş ve eğer biz makine sektörünün sorunlarını çözersek ülkemizin 150 yıllık cari problemini de çözmüş olacağız diyor. Orta gelirden yüksek gelire geçen Kore ve Tayvan'ın bunu makine, elektronik ve yazılımla gerçekleştirdiğini de anımsatmış yaptığı konuşmada. BDDK'nın kararları